amen dikhutne, Euro Rom emisija, standardno, četvrtok ko 24 vakti, kote so e ana ekskluzivna emisija phanlo bašo aktuelno situacija Romengiri ki Makedonija. A ka vori ka iklova hari avija taro akava konteksti, adala so te dikha sar dikhena o Roma phanle e situacija ki Republika Makedonija, dži direna avrijala, mislinen te akra korenija katar. Jekh olendar tano amaro korespondenti tari Francija, miro amal isto agjaar, kolega žurnalisti, o Muhadžer Sulejman, ili pendžaro sar Moze Solomon, i okola sare so šaj but džene džanena le ko socijalna mreže sar Moze Solomon, em sine posledno vreme poaktuelno lično anavea da, make personalno da, so akala pe agjaar ka dikhen le kaske kerela pe lafi, em koj pišinela sekoja sabota kolumna ko 24 vakti, kote so tani but čitimi, osveno kolumne, neli, sine nekobor feltonija, jekh so harica vozbudingja interesnost angja ko posledno vreme, tano odova istražuvanje, kote so kergja le o novinarsko istražuvanje taro online, taro Muhadžeri, phanlo baši o Roma taj o poteklo lengoro, kote so vazdingja interesno teza, hem angja diskusija maškar ko pobuter manuša so bavinena pe, neli, istorija e Romencar. Muhadžer, mislinava deka šunaja amen, šukar alen ki emisija Euro Rom. Šukar arakhlum tumen isto agjaar, em ov sasto baši akaja šukar prezentacija ko mo anav. Ha, ke agjaar. Pa, Muhadžer, sar ne džanena konkretno ko socijalna mreže koj sar sian em te vakera, odola oštar kritike ko pobuter teme, phanlo, ano sekogaš okova novinarsko žargonea. So, i me iskreno, akana ki te vakerav javno da karigja ka angleder jekh trin berša pučava ma ine koj akava, neli, koj akava Mozes, akala, agjaar te džanel informacija, ma agjaar novinarska tekstija te ovel le. Ama kele adale realnoja so amen sar objektivnost taro 24 vakti mangaja te sikava, adaleske da amen sem akana ki komunikacija, se so cel te i prava vistina te šaj te doznajnel amen sarine, adaleske da sian tu amencar da ko amaro timi. Aj vakera amenge, realno sar dikhea tu i situacija, mangle da nešto te vakere, mangle. Da, samo mangle te kratke, blagodarenie tuke, mislim, blagodarenie bašo o web portali 24 vaktija, me tekstija kola so angleder objavinava sine sar kolumne ko i socijalna mreža, odnosno ko mo status ko Facebook. Blagodarenie taro 24 vaktija, ola buvljarge pe ari ko poširoko publika, avrijal taro me prijatelja da. I dikhava deka dobinge dosta ko pobaro značaj nego otkolku so angleder pišinava sine samo sar statusija ili sar kolumne ko mlo Facebook. Pa, realno te vakera, i o web portali harica pobari dimenzija dela i tari socijalna mreža. Apsolutno. Isi le odredena grupa taro manuša so sekoja dive khuvena andre, i mangena te dikhen nevi pa so isi, taka da, i realno te vakerav tuke dosta čitime tire kolumne, i neli amen ko komunikacija da si vakerava, kaj čitime, em i adžikerena, isi ma i manuša save so adžikerena sekoja sabota te čitine, em te dikhen baši so konkretno, em savi tema ka pišinel o Muhadžeri. A i te vakerav, realno sian dosta i popularno ko i političarija, kote so, neli, okova adžikerena sekoja sabota pa te dikhen pe kote grešinge ili kote te popravinen pe ki akaja smisla, adava da jekh pozitiva, so džanea odova i celi taro 24 vakti, so kote so definitivno i tu prifatingjan la kaj o govor trebela te ovel slobodno, demokratsko, te prezentirinel pe, te na ovel nisavo prisustvo, amen isto agjaar, neli, vakergjum tuke, angleder te dogovorina amen deka o 24 vakti celeskiri adaja objektivno te prenesinel, hem odoleske da ka dža dži odori ko krajo, truja pritisokja tari sekoja riga, ama me vakergjum kaj ka terina o 24 vakti te ovel objektivno, pred se e građanenge, hem agjaar ka ačhol. Me mora te priznav, so, iako na sijum jekh baro periodi iklilo tari avrijal tari Makedonija, ili potočno te vakerav tari Šutka, o bukja sar bukja džanava len, barem so desinela pe dži ko političko hali but pošukar, blagodarenie baš akaja modernizacija ke o internet, kova so sekavično resena informacije, angleder da o medija, angleder da o vesnikija kola so iklona ke jari isto taro portalja. I sijum ko tok, znači, počesto vreme sijum uzo internet, dikhava so desinela pe, osetinava i griža e Romengiri tele, pošto dikhava len sar živinena, ko so nakhena i agjaar na odriga. Nikada na čitinava sine, nikada na čitinava, ni pa na dikhava sine, te vakerav, samo jekh odredeno medium. Te pučema soske. Soske džandor angleder pa na dok kote sijum sine ki Makedonija, te akana da isto sar so čitinava, dikhava deka amende objektivno novinarstvo ednostavno tali jekh nepoznanica. Znači, amende na postojnela jekh objektivno novinarstvo, mediumi odredime tale, ili tale pozicija, ili tale opozicija. Me palem vakerava, bravo, sekoja čas možda isi tumen pritisokija, možda nane ma mande asavki informacija, kola so tumen opstojnena ke pala akala duj berš, sar so počinen te keren buti, me da tumencar barbar ko samo starti e bukjakoro taro 24 vakti, počini te objavinav me kolumne, iako tale me kolumne ili me tekstija, artiklija kola so objavinena len, tale kritičko nastroime, em odova so vakerela pe 100%. Baši i avutni aktuelno vlada so sine. Mangava te kerav deka isi amen problemi bašo odova objektivno novinarstvo. O narodo, amende ki Makedonija, me ka čhava akana akcenti, sar ka kerav lafi globalno baši Makedonija, ama poviše čhava akcenti bašo Roma. Soske mi cel, mi srž tali bašo o Roma. Amen o Roma živinaja ko jekh karanluko. Nane amen objektivno novinarstvo. Taro gadžikane mediumi amen dobina informacija so desinela pe amare politika, amare politika, ki amari romani političko scena. Apsolutno. Ake akana sar so dikhava, sar so šungjum, jedino jekh televizija romani, o B3 sine tali phanli. O pričine na džanava len konkretno, soske ni na mangava te kerav len, dži kote opstojnela jekh dujto televizija, o Šutel, kova so me na džanava dali uopšte isi la da isi informativno programa, haberija, iako isi la, džanava deka odija našti te ovel ni objektivno, sar so sine okija da neobjektivno, okija da tali, sar so vakergjum, znači, amende na postojnela objektivno novinarstvo, postojnena televizija koja so branena opozicijsko, postojnena medija koja so branena i pozicijsko stanje. Pa dikhava me ko posledno vreme kaj realno tire kolumnea i o narodo da prifatinela, kana sekoj isi le piri rig, nekoj tano levo orientirimo, nekoj desno orientirimo, i prava vistina taro tekstija, tano novinarska tekstija, di celo objektivno te prenesinel o teksti, te dikhjol realno bukja sar ko tereni, a i o narodo te birinol dali mangela te čitinel odija ili na. Odija tani leskiri slobodna volja, ama važno te objasninol pe objektivno o tekst. So amen daja pharipa kate, na samo te, akana ma te falibaske deka ki Makedonija retka isi sar amende, so amen vakergjem deka i nevladina organizacija, i politička partija ka kera amen objektivno te prenesina. I cel soj, o romani promena. Dali ka ovel o VMRO, ako ki cel VMRO pobare politička partija, dali SDSM, amen ni na vlezinaja ko adava, amen tani i o Roma te dikhen promena ko šukaripe. I adaleske da, всушност, so medium 24 vakti, ne samo medium, nego tano aktivnost, aktiviteti so mangaja te ana nešto nevipa ko avutnipa. Sar dikhe tu, Muhadžer, ake ki Francija sian, avrijal ki Evropa, iako realno dosta informirimo sian, te vakerav, iako sian avrijal tari država, ama dosta informirimo sian baši akala so slučilo pe ki Makedonija, ki aktuelno političko scena hem o Roma. Aj ki generala sar dikhea tu, sar novinari, avrijaldan phanlo baši aktuelno situacija ki Makedonija? Ta kratke, pravo sali, taro mlo lično dikhibe, generalno, o hali ki Makedonija angleder duj berš isto sine haos, megjutoa o duj berš na akarja, znači sar meningja pe kompletno i struktura tari opozicija, sar meningja pe o rakovodstvo taj agjaar, i opozicija uli pana posilno. Ola duj berš na akarja, znači, totaliziramo haos sine ki Makedonija. Dikhaja sine, jednostavno dikhaja sine odoja relacija bašo taro političko strana e buci potegni, jali da isto daš. Siem sine svedokija bašo but pazaribe, strategije, planja, kote so, pazin, kote so i državna ekonomija pobut perela sine ko kolaps. Znači, dikhena pe sine avera bukja i ekonomija sine skroz ko trito plani. Sekoja sine asavko amende ki politika. Asavko funkcioniribe državakoro. Amen mora te priznana kaj ekonomsko stabiliteti sa akana ki Makedonija sine čhivdo ko trito plani. Ko trito plani sine i blagosostojba e narodoskoro, a ko prvo plani sekoja sine čhivde o lično interesija. Keda ka dikha lengere stavija, sar prvo, so avela mange ki godi, si lengoro džentlmensko ikeribe političarengoro, kola so ki politika avena sine sar goltajra, a keda ka mukhen o funkcije, ovena barvale manuša. Me ko asavko način dikhava i političko koja, o politikanstvo ki Makedonija. I amen jasno amenge deka, amenge, me sar so dikhava bukja tele, odakalo lično mo stavi, iako nekoj može ka svatinel ma deka, na so ka svatinel ma, nego 100% ka svatinel ma, soske me kolumne tale asavke nasočime, tekste tale asavke nasočime, me komentare tale asavke nasočime, deka sijum protiv asavko jekh vladenje sar so sine le o VMRO-DPMNE ola 12 beršengoro, a panda pobuter sijum protiv o vladenje taro okola šov koaliciono romane partnerija, kola so sa akava 12 berš, dži kote sine ki vlast akale koaliciono partnerencar, na šungjum ni, na sine len ni slika, ni toni ko parlamenti, bašo but negativno bukja kola so angje len. O hali ki Makedonija sar so tano haos, trebela amenge promene, pre se, me vakergjum but puti, Sali, deka nikada na podržinava, ni pa nane te podržinav ličnost sar anav, nitu političko partija sar partija. Nego sekogaš ka podržinav planja, strategije, ideje, kola so ka anen blagosostojba. Me palem ka kerava generalno baši Makedonija, megjutoa, ko celo akava intervju so ka kerav le tuja, o baro akcenti čhava le ko Roma. Znači, sa amen, znači, me sum, me, sar muhadžeri, mangava te ava dži ko disave promene ki Makedonija, ki političko scena, vakerava ki političko smisla mangava te vakerav deka mangava te ava dži ki promene. Nekoj so ka avel ki vlada, so ka anel planja, strategija, ideje, te anel blagosostojba, te tiknjarol o but negativna bukja kola so tale učharde o Roma. Em so najvažno, o pare taro IPA fondija, o pare so tale pružime tari Evropska komisija, taro javera but finansiska organizacija svetska, kola so tale dende bašo Roma, te šaj te iklon taro čorolipe, te resen ko pravo vasta, na te džan ko javera džepe. Nekaskere bankovno salde te oven pobare. Sar dikhe tu kola, kola sen ko asavko procesi, eke promenipe, ake ine izbori, te vakera, VMRO-DPMNE koaliciono partnerenca taro Roma, em akatar eke SDSM, isi amen duj pratenike oficijalno, akana tano drž, ne daj bašo sobranie, konstitutivno sednica, koristinena maksimalno te vakera o VMRO pire sa o alatija, sar šaj odova te odložinel pe, te odložinel pe, te odložinel pe, te avel negde dori dži juli, em te vakera, ajde be, dži septembri te kera izborija, spored nesave procenke javera, so rodena bi ola. Mislinea li deka i alo, ako alo promena ke SDSM ko vlast, save čekorja spored tute trebalo te keren, te šaj te na oven copy-paste taro okola so dži akana vladinge? Pa iskreno te vakerav tuke, ako pratingjan i kampanja taro SDS, len sine len jekh but šuži izborna programa. Celi lengiri izborna programa sine akava socijalna programa. Znači, bašo, pretežno sine čhido akcenti bašo čorole. Znači, bašo rabotnikija, bašo socijalcija, sine planja, bašo plate te zgoleminen pe, te oven sa neki buti, bašo akala so tale bešena khere, a priminena plata tari državna administracija, te arakhel pe lenge možnostija te guljarol pe o rabotno dive, te kera taro institucije, namesto te keren ki jekh smena, duj smene, ka keren ki ko trin smene, bašo manuša kola so ka aven pokasno tari buti, našti te završinen po bare administrativno bukja, pa te šaj te keren ki dujto smena. Sa tale kompletno lengiri programa sine jekh socijalno paketi. Me na vakerava, 100% sigurno sum deka ola ka realizirinen i programa. Ni pa na verinava deka e tale ola disave magioničarja, koja so preku rat, so magično stapče, hokus pokus preparantus, ka anen o blagosostojbe ki phuv. Trebela lenge vreme, trebela lenge stabilno parlamenti, so le mangava te kera stabilno parlamenti, parlamenti, znači, so mnozinstvo pratenikija, kola so sekoja odluka so ka anela i vlada, vo pozitivno smisla mangava te kera, ka rešinel la ko sobranie, em posle ka delujnel ki praksa. Amen dikh akana, ako vakerava soske verinava ko Zaev ili ko SDS. Mangava, na mangava, mora te verinav soske već akalen dikhlem le so kerge. O VMRO, dikhlem le 12 berš so kerge. Za vreme na lengoro vladeenje, znači, od 12 godini, amare koaliciono romane partijenca, kola so šov partije koalicionirana sine ki akaja političko partija, amen dikhlem deka ange pe but neustavna odluke, amandmanja, zakonska podaktija, ki šteta e Romengi. Sar prvo, bi mukhibe rasno profiliranje ki granica ko Federal Roma. Dujto, Dikhlem deka ange socijalno paketi, kova so ka čhinav amen o socijalna pomoš e manušengere, kova so ka priminen pare preku agencija bašo transfer na brzi pari, kava transfer bašo pare preku Western Union, ka čhinen pe so socijalno lengoro, a soske, koj odova Rom so sekoja masek priminela tari pi familija 100 evrija, 50 evrija, na. Odova eksplicitan tano nekada, keda ako nekoj zamolingja le te platinol isi struja, ili trebela leske te platinol pe leske akava, ili trebela leske bašo bolnica, ili trebela leske bašo sastibe, bašo lekija. I akana tu odole narodo kergjan le žigo. Dujto, sar trito, amen džanaja deka ake te akara i Šutka. Kozom berš i Šutka nane la ginekolog. Dali amen šungjem nekas, bašo akala so trin odluke, znači bašo akala so trin andre bukja negativno upre Roma. Dali amen nekada šungjem, na vakera bašo gadže, dali amen nekada šungjem taro akala amare romane liderja so tale ki koalicija so VMRO, te vakeren, ja te vazden pumaro glaso? Me na šungjum ni na čitingjum. Tu sali čitingjan? Da, da, sekogaš tani ko odola, ki faza kote so, ma te bistra deka o VMRO definitivno sikagja najviše ko odola progres palo baši administracija em čhiba ki buti. Znači, te neminovno tane, neminovno tane lese pozitivna da bukja ko celosno proces. Na suglasinama tuja, naj te suglasinama tuja soske o VMRO na angja odova bukjanipe ki državna administracija spored procentualno zastapenost na site malcinstva. Amen džanaja deka odova tano pišimo ko ramko, odova tano kerdo so ramkoven dogovor. Da, pa da, kova siem ko adava konteksti mora te ova priznajme deka nesave procesija kote so kergja o VMRO, a i pozitivno sine e Romenge, odova tano neminovno i mora te, sar fakti te vakera le, sredno obrazovanje kergja le, kote so neminovno tano odova zadužitelno, bizo pare te džan o čhave ki škola, ali la tane bizo pare ki škola, nekova stipendije dena sine, a kaja vlada srednoškolcenge. Mora odola bukja te čhiva len ko definitivno i nešto kergja šukar. E akana, o bombe so sikagje, i prava slika e VMRO-ski, o bombe sikagje, palo bombe, veke o narodo dikhjola deka šaj sine i poviše te keren, ama na kergje but, sebepi so dikhjola pe kaj sine o sredstvo. I palo odova počinela akava, ake opoziciono atako upri vlada, em definitivno o Roma dikhena pe kaj pa amen šaj sine poviše te dobina. I adava dali ne e lali. E akana miro prašanje dali sposobno romane politička partija ili romane manuša, ako alo o SDSM ko vlast, em dali si kapaciteti, tari akaja rig, sa so vakerea tu akava te nametnine le, tu džanea deka o gadžikane parte tane but lokheste šaj manipulirina e Romen sar, koga kerela pe lafi, o, ke napravime ova, ke napravime ova, ama koga ki praksa tegani pareste džana. Mislinea deka isi, ajde, ka phraven pe ola ili te na samo copy-paste sar o gadže so o VMRO so agjaar realno e političko. O najbaro problemi kori amende, ake baš pre se kergjem lafi sine bašo odova, se nikada me na šungjum nekada taro Roma, so tale ki vlast, ki pozicija, manglum te vakera deka nikada na šungjum nešto te negirinel pe koaliciono partnere. So znači deka amen mora te dikha deka amenge, ako mangaja te uspenja, ako mangaja te uspenja, ednostavno te da ultimatum, sar so kerena o Čhibane. Ako kerea lafi akana bašo akaja Čhibalani platforma. Kedingje pe sa o političko liderija o Čhibalane, o partiska liderija, soglasingje pe zajedničko. Znači, keda kerela ola šaj te akošen pes, te mudaren pes bašo javera nešto bukja. Ama keda kerela pe lafi, i da keda i talo ko prašanje nacionalno interes, ote više nane me sum protiv o Alija, me sum protiv o Kasimi, me sum protiv o Sela ili agjaar na odre. Na. Ola tale sa ki kupa togaš. Sa dži kote amen na siem ki kupa, keda kerela pe amaro nacionalno interes, amaro te anel pe blagosostojba e Romengoro, amen nikada nane te ovel amen prosperiteti, uvek ovel amenge, uvek amare kumja ka oven o gadže. Znači, sekogaš ka kuminen amenge o gadže. Soske, našti, solek, ajde, vaker mange akana, ako o SDSM iklilo taro i pateka koja so trasiringja la bašo Roma. Sa primer vaker. So ka kerel o Samka, soske Samka talo, o OPCER talo jedino koaliciono partneri akana. Ko izborija, maltene, na džanava kozom sa so nakhla spored o brojke e glasačenge, ama nane ni solidno. Solea vaker mange ka kerel, ka del ultimatum ko SDSM, te kerel šunen, ako na agjaar me iklova sa me pratenikoncar, akari okori, vamo tamo. Solea. Nane. Adava iklola deka o SDSM kova leste ko vasta agjaar vakerdo te ale ki vlast, pa konkretno late len peske manušen kas mangen hem te čhiven, bizo nesavo pritisok sar politička partija, ako pa na, na, adava delo. O sam na, tikni partija, realno tikni partija, nane la i sila te vakerel, ej, me angjum te dova glasija. Pa nane da. A i situacija ki Šutka da realno akana, o Roma, ako dikhaja deka ko posledna, te vakera, načinija, o VMRO akate dobingja ki Šutka. Pa poviše taro VMRO tane o Roma, bar brojka kera lafi. Nego te vakera taro SDSM posledno izbori so tane agjaar. Ajde, akana na džanava dali točno, ma me informacija vakerena sine skroz nešto javer, ama ako dozvolingjan mange, me sum sekoja sine, so vakerela pe, ja nemam vlakna na jazikot. O Roma so glasinge bašo VMRO ili bašo ake, bašo leskoro koaliciono partneri o SRS, o Sojuz e Romengiri tari Makedonija, glasinge taro jekh javer, glasinge pod pritisok. Barem me kozom so na sum sigurno, našti te vakerav da točno deka pretinena sine Romenge deka ka len pe so khera lengere, deka te alo SDSM ki vlast, deka ka rušinen pe so khera lengere, na džanava so, ka ikloven tari buti, te ka aven o Čhibane, ka čistinen i Šutka. Sine lažna informacija kola so tale sa možna ko izborija, so talo normalno. Ko asavko način našti te vakera deka 100% tali dobingje i pobeda, soske dikh, ako dikhljane, me kozom so pratinava o posledna palune izborija, 2014 sine pred vremena. E, agjaar. Kozom sine, devet glasija sine, okolu 800.000 glasija sine. Do 800, 900 glasa sine o SDSM, a kova fori, 2600, harica barem. E, akana, tu zamislin akana kozom procentualno, znači 100%, 120% za, ukine o nezadovolstvo e Romengoro tari, mislinava taro dova akova, tari izborna edinica, pogotovo taro Roma, 120% te vakerav, poviše nego so sine 2014. Da, pa znači, koga dikha, ama na, Bukhadži, koga dikha pa taro VMRO, pa 6000 glasija, okolu 6000, 5500, 600 sine le, taka da nešto sikavela pa lesi matematika javer, 5500 sine le o VMRO, okolu 900 sine le o SDSM, akana 4800, so 2600. Nešto javer pa matematika sikavela ko siem realno. Okej, me suglasinava tuja, vakergjum, me suglasinava tuja. Fakti talo deka, jo, Albancija baro faktor sine taro SDSM te šaj te dobin but glasova, ama apsolutno, apsolutno. Ali ma te džana deka isto ki odija dvojka da but džene glasinge taro Čhibane. Baš o SDSM, pa odija sine miro lafi deka gore dole pa na sine le si pobari brojka taro. E, mande so radujnela ma, mande radujnela ma deka o SDSM, primer, i partija, sa SDSM leske glasinge multietnička Makedonija. Znači, glasinge Roma, glasinge Čhibane, glasinge Koreja, Bošnjakija, Makedoncija, so talo teško hari ostvarlivo ko čhivalane partije, ko romalne partije, ili pak ko VMRO. Da, pa, ajde. Realno i, ako kera ponuda dikhindoj, o SDSM nudilo jekh široko građansko koncept. Apsolutno. Roma, ne znam, Albancija, Koreja, ko jekh than. Akana, agjaar tani leskiri o plani i strategija, kobor bi realizirala odova, but i važno, palem vakergjam angleder da. Kobor i o Roma kova spremna te oven delo taro jekh asavki strategija so nudilo o SDSM. Te na mukha deka ola trebela te kontrolirinen amen. A dži akana sine agjaar. Neko javer vakerela tuke so te kere, tu kontrolirinea. Odova sekogaš ka ovel tu, Sali, agjaar. Me vakergjum deka sa dži kote amare šov, efta, ofto, 10 partije, kozom te sostina, šaj te aven amen 20 partije te formina političko partije, badijama sa dži kote amen nane amen jekh, so vakerela pe, slično sar jekh čhivalani platforma. Te ovel amen jekh romani platforma, kote so ka čhiva lole linije, dži kote, znači, te keren pe sa amare liderija, bez razlika kozom, dali kozom isi ma respekti bašo akava liderija, akana akava so tale aktuelno liderija. Da, da. Po e? Te keren pe sa o liderija, soske na. Ajde, te vakergjum, ako keraja copy paste, koj ka tužinel amen bašo odova? Plagijati, amen na keraja plagijati, e isi len aver platforma, amen isto ka formina jekh aver platforma, ama odija platforma te potpišinela sa o romane liderija, dži kote tale o lole linije, dži kote šaj te džan o gadže, dži kote šaj te džan amen. Dali mislinea deka realno trebela nesavi nevi sila te sikavel pe ko akava momenti ko Roma? Nevi sila, ki smisla dviženje, nevo način na prezentiranje o romane problemija? Soske dži akana ke tu spomningjem celo vreme odova spomninaja kaj šov romane politička partija tari jekh rig, nekoj tari kaja rig, e akana sekogaš koga avena ko vlast nesar na džandindo te roden odola prava e Romengere, ačhola ko adava samo ko te roda la. Dali misle... Na, samo ačhola agjaar sar so, samo so ko vakeribe. Samo so vakerge i programa na realizirimi. Mislinea li deka trebno nevo način na dviženje, ili pa sekogaš me akana neve tipja, na, sekogaš neve tipja, šaj ista politička partija, ama te ovel i nasoka lengiri ko nevo delo. Nesar... Me šungjum bašo jekh nevo dviženje, kova so nane baš nevo, ama ajde te vakera deka tano nevo, da tani jekh partija, političko partija Roma, ko na hovavgjovava. Nane ma but informacija baši lake, šungjum samo deka lakoro členstvo tano jekh taro poobrazovano, edukativno Roma čhave kola so isi len završime pobare, pouče škola, so šaj te delujnen ki zorale, ama ki kompletno romani, na samo ki romani političko scena, nego ki Makedonija ki političko scena, te delujnen. Ama ola korkori so šaj te keren. Ako vakera tuke akana samo jekh primer, tu da šukar džanea, ko Amdija isi jekh najbaro numero taro čhave kola so završinge uče škole. Ama e čhaven isi len, nane len glaso. Znači, ola ule samo sar pionja, sar ka vakere, agjaar ka kerel. Pa da, celo vreme mi cel sine odova da, dži koga agjaar ka dozvolina nekoj aver te kontrolira amare sudbinenca, dži kote amen ala neso žrtveno, pravdo čekori te vakera, pa dosta više amen da mora te promenina. I cel tano 24 vakti adava i, but hadžer više khuvaja ko konteksti, so mangaja amen te kera, amen mangaja da i promena. I promena, i promena. Nane sar neve tipe. Ista manuša ma te ovel ki godi deka dži akana. Našti, našti keren. Me, odova tano utopija, ona ka kratke spored mo viduvanje. Spored mlo pendžaribe, adala manuša so i tane o karakteren, e manušen, em lengoro karakteri. Odova tano jekh utopija, em teško verovatno deka ista manušenca šaj te kera disi bare promena, soske više ola sine pod, akana sar, ola tane mange sar potrošna roba ili proizvod so završen rok. Sar ka kera motiv nesave terne te iklon, eke vakergjem Rom, o čhave političko partija Rom, kote so educirime, ko pobaro delo, ama vaker tuke realno mora i definitivno kritika dži olende, ola funkcionirine nane više neve, trin berš, od 2014 nakane ili 2015 koga formirime tane, na kerela pe neve, kola me na dikhava deka nešto sikavge ko Roma but, romane avtoritetija, i građani na džane deka postojnela deka asavki partija, terni, ambiciozno, so mangela te promena nek nesavo nevo dviženje, lokesni te vakera mangaja te kera dviženje, mangaja te kera nešto nevo, ama siem pak ko VMRO-DPMNE, pak siem ko pervazija taro odova so dži akana kergja. Taka da me na dikhava promena, ako mangea si promena te kere, tu treba te ove avrijal taro odova sistem, te šaj te kontroline leske, em te ave ko leso than. Ili pa, te ove olencar, ama te rode tire prava, te rode tire prava, kote so tane pravilno ko pravilno drumo, me dži akana realno na dikhava deka ola da drumo kerge pravilno. I adaleske da, sekoja čest dži ala, sa me amala generacija i tako dalje, sem ko adava procesija e čhavencar, ola mangena te kere nešto nevo, pametna, dosta i intelektualcija, eke možnost. Celo vreme so me vakerava. Ista manuša, ne mora okolo popure, ova šaj te sine akala, Rom, pana nesave terne čhave, šaj kere, apsolutno, apsolutno soglasinava ma tuja, keda so vakerava deka, ajde, ne mora te ovel ki opozicija, ne mora te vikinol, te galaminol avrijal. Neka ol andre. Ama te šunol pe o glaso leskoro. Pa soske realno, neli, džanena sar i, našti amen opozicija te dobina prava. Amen mora te ova ki pozicija, ako mangea te džane. Na, akate ki Evropa, o političarja džanena deka i opozicija tani sekogaš but pojako tari pozicija. Da, sila jekh prednost poviše, te kritikujnol, te vakerel. Non stop vakerela, phravela, ofirinela, buća so kerela. Da, da, da. I koja. I na, em plus, dikh akana so. Amende na postojnela ovako, ki nijekh političko partija amende ki Makedonija na postojnela andre ki partija frakcije. Na postojnela. Keda bi postojnena sine frakcija levo em desno frakcija andre ki partija, našti sine te avel pe, te vakerel pe partisko mnenie, i tano i završimo odova. Znači, sar ka vakerel o šerutno lideri tari partija agjaar, agjaar i gotovo, na. Ko partija kate isi frakcije, andre ko partije. Kova so akija frakcija tali e lidereja, te vakerav, akija frakcija tali javereja, sekretareja ili javere manušenca. E, ola nikad na soglasinena. Teško te soglasinen pe so. Em agjaar nikada našti te anen šukar odluke. Pa da, tano fakti. Akana irana amen pale ko romane politička partija, kobor o romane politička partija isi len adava kapaciteti agjaar te keren. Koga džanela pe jekh manuš, i finansieri e partijake, i registrirela ovi partija pe parendar, i komandirela pe parendar, adava normalno tano. Sa še demokratska procese, korkori sa kerela. E, dobro, sar mangea tu promena, akana pre se vakera mange sar ka kera promene. Ake, odgovorgjan ko prašanje. E pa dali trebela da deve manuša te aven ko akava sistem te na dozvolinen? Adava sine cel taro mo prašanje. Pa na ka mukha agjaar na asavke manuša korkori peske ko po šero? Ili mande nane ma, mande nane ma. Pa džanea soske, ali dži akava konstatacija me. Rodea promena ake. Rodea, dičhola pe si, realno si, ki Makedonija, amen živinaja kate, dikhaja deka o narodo rodela promena, nevo nešto. Dosta ka aven, rajde nešto nevo. Ama te rode, trebela te borine tut bašo odova nevo. Amen manga preku noć te meninen pe o bukja, ama amen te beša agjaar. Na be, meninen pe, amen te beša. Adava i o problemi tu mukhi amende, so amen te. Oja, amen siem sine sekojaš spavačija, so vakerela pe spavačija siem sine. Amen džakerea sine sekojaš nekoj te, ko pravo siem te del amen hajbaske, muk so ka del amen, nego te parakerel amen napus. Da, te pravo, ama Romen te del amen, da. Te del amen roj ko muj. Ja. Znači, odova tano, ama sar so dikhava ko paluno vreme, pohari, pohari, na samo so uštola e romaneskiri svest, e romeskiri svest, nego uštola i političko edukacija, razmisluvanje po javer čhane, ake dikhaja taro but elementija kola so desingje pe amende ki Šutka, pogotovo so akaja humanitarno pomoš, ake bašo izbore so sine, akana da, akana da. Samo isi jekh problemi so delo taro odola manuša tale but lesno manipulirinena pe. Kasa šaj te manipulirine tu, Sali? Okole čorolea, em okolea so nae le, so na džanela ni te pišon, ni te čiton. Le avdive dingjan le 2 evrija, ov ka mislon tuke. Tajsa tu dingjan le 1 evro, ov ka mislon tajsa tuke. Ola nikada našti te oven tuke stabilno glasači. Ka irana amen posle palo odova ko jekh interesantno lafi bašo humanitarna pomoš, panda te ačhova ko aktuelno nevi situacija. Sar dikhea tu, dali brzo, ake upravdan o procesija, dali brzo bi ovola ake te akera vlada, ko site Me informacije, mada isi me informacije nešto upral, deka i vlada bi trebalo sine pandže divenge te, mislinava, o sobranie, za pandže divenge te konstituirino pe. Znači, mangena, na mangena. Prvo, i kozom so džanaja deka i Evropska unija kerela baro pritisok upri Makedonija. Nikada na pretingja la ko sankcijenca, nego to je demokratski stil, deka trebela, deka bez razlika sar soj talo, ako akala isi len 97 pratenikija, ova dobinena po mnozinstvo, redo talo te formirinen o sobranie, odolea sobranie so ka del po mandati e manušeske kova so isi le 67 pratenikija, te formirinel i vlada, em te počnel i vlada te funkcionirel, so lea šaj posle o sobranie konkretno, slobodno te šaj te formirinel raspišuvanje na lokalni izbori kola so sledinena akana. Bizo odova, i Makedonija tali ko kolaps. Na funkcionirela ništo. Institucije, sa šaj te funkcionirela institucija so zamenik ministrija, delumično nae len dobro ka bare ingerencije. E zamenik o ministri nae len dobro ka bare ingerencije. Po moje, sar so mislinava, me sar so dobingjum informacije, bi trebalo sine pandže divenge najkasno vtornik, sreda, te formirino pe o sobranie. Pa dikhindoj kaj, sar dikhela pe, baš interesantno ko medije so konkretno vakerena ko baš Makedonija situacija, soske but realno, avrijaldan dikhena po javer nego amen akate sar čustvina. Isto sar tumende, ake me akate dikhava isto sar tumende, delime tale o medijima. O medija tale delime ko, ko informirime baši situacija ki Makedonija, ja? Isto tale delime. Kola so tale so avena taro nacionalno partie, kerena lafi bašo i partija taro VMRO, kola so tale socijalisti, ake taro i aktuelno partija taro Holand. Ola podržinena i vlada taro SDS. Akala vakerena baši platforma e Čhibanengiri so tali ka ovel za jekh početok baši unitarna Makedonija. Akala vakerena skroz javer koja, znači, akate da našti te ka ave dži ko jekh odredeno objektivno dikhibe sar ola razmislinena konkretno. Megjutoa, Čhivde tano akcenti deka e Makedonijake vo skoro vreme trebela lake but sig te forminol pi vlada, te šaj i država te počinol te kerol peske pi buti, te avol te kerol peske pe programe, integracija ko EU, em ko NATO. Da, pa, da, dikhi kaj, vajde, panda nešto mangla te vakere? Mangla te vakerav. A isto tano čhivdo akcenti bašo odova so i vlada, i poranešno vlada, znači, taro DPMNE, isi isto čhivdo akcenti deka o manuša ki Makedonija glasingje bašo promene, a na bašo manuša kola so 12 berš sledinena len, a ola samo kergje te barakeren pumare bankovno smetke. Odoleja so o bombe sikavgje lenge sa lengere neregularnostija. I deka vreme tali i Makedonija te meninol pi vlada. Muhadžer, sar, ake tu sem ki Evropa, interesna procesija počina te meninen pe ko celosno opštestveno sistemija. Definitivno akala desničarsko radikalno nacionalno procesija gore dole, mislinava deka astarena le sa o zamavi tumende da Le Pen gore dole i dikhava sekoja dive bajrola olakoro, lakeri odi inicijativa e poviše manušan kedela, isto sar ke vlade, vakeri ki Austrija, ki Germanija i Merkel gore dole našavela odova, iako tani demohristijansko, neli, i partija. Partija, ama rodela nešto javer ko nacionalno baza, ma te kerav lafi, e ki Švedska, ke ko posledno vreme kote so isto agjaar isi len neverojatno opozicija, kote samo desničarsko deli, ki Danski isi agjaar, znači, gore dole Skandinavija i Evropa, astarela jekh zamav taro desničarsko radikalno nacionalno procesija, sar dikhea tu agjaar ki generalno nivo, palo bašo Roma, okej, Evropa, akava opštestveno ureduvanje, kaj o Roma dikhena pe ko jekh asavko ureduvanje? E, akana ka kratki jekh, ka kratki konkretno jekh primer tari Francija. Spored mle informacije, ko lafi muabeti, poveketo naturalizirime Francuzenca, znači, vakerava naturalizirime Francuzija, soj tale Arapija, Roma, Ungarcija, Romancija, kola so lile nacionalno, akava francusko nacionaliteti, 65% lendar ka glasinen baši ekstremno desnica tari Marine Le Pen. Kon pučibe soske. Ednostavno, te šaj te profitirinen o Francuzija, znači, okola so tale so nacionalnost Francuzija. I Marine Le Pen isi la jekh programa, koja so tali, sar so džanea, kontra emigrantija, ama em kontra o strancija so bešena, so tali isi len regulirime boravki akate. Odova tano primer, me akana kerava na 900 evra buti plata. Na ema nacionaliteti francusko. Ko akana, ko akava vreme, me akana, akanaske priminava pomoš bašo kher, baši kirija, em priminava jekh tikno procenti, po zavisnost ako na nakhljam o limit, taro ko masek, taro 1200 evra, me da i romni familija. Zavisno kozom džene sien. A me siem trin džene te kera, 1200 evra, ako nakhavgjum o limit, mange na sledujnela jekh, da, da, te kera procenti taro, te diso procenti, ja. E akana, keda ka avela i Marine Le Pen, manda čhinavela sa akaja socijalno pomoš. Em o pomoš baši kirija, em o pomoš bašo nadoknada, te ave dži ko jekh limit, dži ko 1200 evra. Odola mlo procentualno pare ka del len okole Francuzenske. Mange ako svidžingja pe, šukar, ako na svidžingja pe, šaj te la ma te dža mange aver. Jekh primer vakergjum, isi but, but merke, but asavke merke, kote so oj na paldela tut, ni na smenila, soske na smenila te paldel tut, te kerel tut zbog čovekovi prava. Ama la isi la javer institucionalno zamke ili programa koja so ka ternel tut mangea na mangea te dža tut tari Francija, te ki Francija. Ko sem ko akava baši vakergjam angleder o naturalizirime. Naturalizirime vakergjam mange Francuzija, mangena lake te glasinen. Oja, bašo akava. Bašo akava primerija so vakergjum, ki akana, jekh taro akava primerija so vakergjum. Ola te naturalizirime, ama avtomatski ola tane te delo isto ki merka. Čim tano Francuz, ov i tano isi le nacionaliteti Francuz. Francusko. Ov tegani, znači, tegani avtomatski leskere merke, leske merke nane te prifatime. Na, leske na, ov i tano Francuzi. Znači, a okola strancija, primer, so i tale strancija, so nane len nacionaliteti francusko, ola ka oven pod asavke merke. Megjutoa, Kozom me so džanava, a me sledingjum o izbori akana lokalna so sine decembar mesec 2016 godina. O prvo krugo pobedingja i unukal e Marijakiri, Maršal Le Pen, pobedingja i unukal lakiri ko prva krugo. Ko dujto krugo, te našaven, te šaj te keren te blokiren akala, sostingja pe em UMP, em i Socijalističko partija, sa lengere glasačija glasingje protiv late. I agjaar peli, i na koj ka ol sine regionalno guverneri ko kote te azil. Da, da. Znači, isi panda dar realno taro voopšto. Isi dar, isi dar, realno isi dar. Megjutoa, akana panda, akana maj mesec ka aven o pretsedatelska izborija, znači, isi trin štar džene okola sa so sine, te kerav, o Sarkozi, cidimo tari lista bašo pretsedatelstvo, soske astargje le ki afera e parenca. Ja, ja, džanava da situacija. Znači, akate tani Evropa, Marti. Akate ako isi tut jekh damka kali, tu nane te mukhe tut te učestvine, o sudo vakerela našti te učestvine. Bizo sudo te potpišel pe, tu našti te učestvine ko pretsedatelska izborija. Ake o Filon da isto taro UMP, ov da tano ko stakleni noze, bašo disave avera afere so lilja i romniniski so kergja 200.000, na džanav kozom iljadi marki, preku disi agencija, ov da tano akana pred ispit, šaj ov da te perel, ka ačhon duj trin džene kandidatija, em ka ačhol i Marine Le Pen. Megjutoa, vakerela pe, dži kote ačhile akala duj trin džene ka dikhen sar ka thaden o izborija, em sar ka oven o statistike bašo manuša kola so ka mangen kaske ka glasinen. Dži kote dikha pe deka bari brojka isi e Marine Le Pen angleder akalende, najverojatno akala ka dogovorinen pes te mukhen jekh kandidati, jekh kandidati te šaj te, jekh kandidati te podržinen so trin džene. Ki generala, no, sar dikhjola ki generala, interesinela man akana, koja, ake ki Francija, i avtomatski ako i Francija tano agjaar, i avere phuvjene da agjaar, panda li o socijalizam tano ki pobari koja Iskreno te kratke, oja. Ašta na razumim tut šukar. Da, da, o socijalizam sar o Holand i lengere partije tane poviše, Poliberalna. Da, oja, poliberalna partija sine poviše te akera privrzanikja nego ake akalo desničarija. Mislinava deka panda ola ikeren. Na, akana meningja pe o mnenie manušengoro, baš naprotiv sa so vakergjum tuke previše taro akala nacionalizirane Francuzija. Ola avtomatski gele taro desničarija. Soske, akava, de akana, ka kratke akana jekh primer. Keda aljum me 2012 godina kate ki Francija, mange na sledinena sine pare. Nisave pare. Osven smestuvanje, soske mi čhaj sine maloletno. Ola sine ko vreme taro Sarkozi. Znači, samo so dobingja o Holand 2012 godina, januari, me aljum palo šov masek, znači, akale na sine le panda vreme te smeninol but bukja te šetanol. 2014 godina već o 2013 godina, u stvari, pardon, o Holand meningja sa. Bez razlika koj kotar ka avol. Bez razlika koj kotar, kole phuvjatar ka avol, dali taro prioritetno phuvja, dali taro demokratsko phuvja, le isi le pravo te lol peske socijalno pomoć, dži kote trajnela leskiri procedura. Em angja but javera socijalno merke, megjutoa uništingja i ekonomija. Sa so vakerena akala pele, vazdingja o import, akava o takse akate, vazdingja akate o takse, vazdingja okote o takse, te šaj te učharel akala bukja, em odole angja jekh nezadovolstvo ko narodo. So rodena probena javer nekoj te avel? E, akana, te kjarija o desničarsko duho, te vakera. Realno. Agjaar, e, akana, me sijum sigurno, garant, deka akija ka dobinel ko pretsedatelski izbore. Dži kote. Angleder o izborija desinela pe bilo kote ki Francija, diso terorističko atak, sar so sine ki Nica ili ko Paris. Da. Odova tano garant 100% i Marine Le Pen dobinela o pretsedatelski izbori. Pa, ako tano ki Francija, agjaar ki generali ki Evropa da dikhava deka asavko procesi tano, bajra. Povampirinela pe, se povampiruva odoja nacionalističko retorika so retorika, pogotovo bašo migrantija. Ko migrantija khude tale sa, na samo muslimanja. Da, da, i akala taro balkanska prostorija so avena, na samo. Te irana amen ko jekh akana pak i Šutka, akava sine generalno baši Evropa, so dikhena amen okola, sar i situacija olengiri, džana deka dikhena amen. Ama but phare ka ovel, izvini, samo sekunda, najpharo, dži kote dobingja i Marine Le Pen. Prvo ka udar, nane te oven o muslimanja, nego prvo ka udar ka oven o Roma tari Romenija em tari Bugarija. Da, avtomatski irinen palal, ali ja. Em, Isi posle angle kerna sine ka brkinen tu khere, angleder te brkinen tu ka dža ka te manga te dža mange khere, ofi ka dža ko ofi, ka den tut hoteli, pandž šov dive dži kote stedino avioni te ol kherdo, ka den tut 1000 evra, za zavisnost kozom čhave isi tu, kozom tute, ka dža ke duj masek khere, ke Romeni ili ke Bugarija, palem khere ne pe. E, akana više nane tano agjaar. Akana ka menilo e disave bukja. Da, da, da. A sar dikhea tu realno, aj te irina amen ki Šutka, em akana pak te ovel problemi, em i Evropa em i Šutka, posledno vreme dosta počinem te ova realno humanitarcija, phravdime amare vile, i nema nekobor emisija man, koj porano mukhađe tumen sine ki Evropa te bičhalin sine sredstva ki Makedonija. Baši dajekh slučaj, trebno epten te ispitinen le, pa kova manuš, kaske, te na čoren o pare, te na hovavel o manuš i tako dalje. I jekhe tikne, kote so pak te falina amen o 24 vakti, vazdingja de ideja bašo tikno Leonardo, kote so amen sine amen jekh natpis, palo odova počinge te aktivirinen pe kola, o čhave so te pomožinen le. Em brzo so taro odova posle počingja humanitarno akcija ke Kucostar, o Gege, pa na džanava koj, panda akana sa i o čhave sine save terne isto agjaar, pozdrav dži olende, ola da mangena te pomožinen. Sar dikhena tumen, eke, tu sian ki Evropa, družinea tu najverojatno amalenca, se tu ki Belgija, Germanija, akala procesija ki Makedonija agjaar asavke humanitarno akcija so slučinena. Me ka kerav jekh baro bravo bašo sa okola kola so isi len asavke planja, so akala pe te den pare, te pomožinen bilo kaske so i tano neophodno. Sar, na primer, sastipaske ka rekol. Me iznenadingjum pes isto taka, ke pravo soske mande sine ma sekogaš nedoverba, pogotovo ko posledno slučaj keda thabilo khera ki Ciglana. I dijaspora i romani dingja but bare pare ote. Posle dikhlja pe deka šungja pe, akana dali tale ola samo špekulacije ili tali vistine, nekoj lilja pare, nekoj na dingja dorkha, na džanava so. I me isto sijum sine rezervno bašo akava da, dali ka akala akcije, dali ka oven, te kerav, ka resen ko pravo vast ili ki pravo adresa. Te kerav deka najverojatno za početok, akana, ajde, šaj te keraja reklama e čhaveske ili na keraja reklama, bez razlika, o Kuco počingja, znači, dekembri mesec, pred izborija, ama prodolžingja la em palo izborija, da. Znači, na kerela pe lafi da bašo disave političko poenja ili nešto, već ov dobingja peske po prateničko than. No, ov prodolžingja. Prvo dole phurja so sine ko barake, i najverojatno o manuša stekninge doverba leste, em uzi leskiri ekipa so počinge te bičhalen agjaar o pare. Soske tu džane deka sar so vakeran, amen sem so nane amen doverba, nikad. Me džanava, tari Evropa tumen na bičhalena pare sine, pa so mangela nek. Na. E, akana, me sum odolea. Akana harica isi me duho, realno, humanitarno duho te pomožinen. Pazi, šukar početok, me sum ki faza deka šukar početok, ama man isi ma javer dikhiba deka asavke sredstva dende agjaar tane kratkoročna, nane le dolgoročna. Odova sine mo lafi, me mangljum te kerav sine odova deka akala akcije tale šukar privremeno. Znači, dodeka može, šaj, soske tajsa, me našti te bičhav, okova našti te bičhol, odija akcija ka perol. Megjutoa, soske vakerava tuke deka amenge trebela promena. I država, lakere institucije, keda ka lel oj ko vas, te pomožinel asavke manušen, asavko pomaškaribe tano dugoročno. Akava tano sa kratkoročno, so kratko rok na period. Avdeka bičhava, avdeka da, ake pohari, pohari, dikhava plasnonena o akcije. Da, o situacija, o... Znači, nane obemna sar so sine ko početok, ko even, ko baro i kašta, kese, mese, ake dikhava akana organizirana pe koncertija, pa vuci potegni, okova koncerti nane te organizirano pe, akava organizirano pe, okova ka lel o pare, akava nane te organizirano pe, tu li tava kerela pe, isi ma informacija bašo diso koncerti so ka kerel pe ko Dizeldorf. Da, da, odova tano tajsa, 31. Vakerela pe deka odola pare, ko pravo da tano odola manuša da so šungjum le, akana tu, ako kerea humanitarno koncerti, tu našti dole parenca te platine tuke to prevoz. Realno, jel? Da, te ikale otar pa te de... Pa. Me vakergjum sine isto jekhe manušake keda kergjum lafi, sa tano okova šukar, kerela pe lafi sine bašo disi gradba, bašo khera, kare korea. Sa dži kote ki Makedonija nane političko volja, nane politički sluh. Političko jekhutnipe maškar amare Roma. Sar so vakergjum tuke pregeska baši jekh platforma, te kerel pe romani platforma, kote ka začhen pes o linije. Amaro rodibe, dži kote šaj te džal pe, dži kote naj te džal pe, em so mangaja akaja platforma te rešinen pes. Sa ka ovel utopija, khera da te keren pes, soske, dikh akana. Kerela pe, nekas isi ko plani te keren, te del pe sredstvija, te keren pes jekh kolektivno zgrada, ajde, ka kerela zgrada možda so duj, tri spratija, te ka kerel štar, pandž familije, šov familije andre. So ikljola tari javer strana, šunava taro opštinarja tale protiv. Me odova nasi te svatinav. Da. Sa šaj te ova protiv, nekoj so mangela te pomožinel nekas. Ama tu ako uljan protiv, tu namesto te ove protiv, tu treba te pomožine, soske tutar zavisnela odija gradba. Tutar zavisnela odija pomoš. Tutar zavisnela odija finansije, kaj ka džal, so ka džal, sa. Pa dikhjola pe deka definitivno našti arakhela pe akala humanitarce so mangena, em te kera institucije ki Makedonija. Kote so jekh vakerela bi kerela pe khera, jekh vakerela pa mora amendar te nakhel pe nesave gradbe soj tane normalno. Ki sekoja khera Apsolutno. Mora tu te rode odobrenje dali šaj te funkcionira, našti samo mangava tute ko dvora ki kerava khere, ma tano. Da, pa, odova, mora te haljova amen deka mora te nakhel. Nego cel Surimi, em so amen mangaja te kera sa 24 vakti, i pakjava kaj dosta manuša angažirina pe baši amenge, te la jekh delo, te dža ko procesi anglal, adava tano so asavke akcije te kera len ko jekh institucionalno te ovel, ili pa te ovel izdržno poveke. Realno but sredstva šaj dena pe, znači, ako kerela pe lafi baši 10 dži ko 20 hiljade evrija, asavke sredstva amen šaj te uložina len ko but kapitalno bukja, kote so šaj te dikhen hairi generacije, generacije amare čhave. Tačno, dugoročno, znaš, ko dugoročno. Jekh delo, jekh olendar tano delo so amen ake inicirinaja le ki javno sarinenge vakeraja, mangaja te formirina futsal klubi, znači futsal klubi, ame tano fudbalsko klubi, ko mal fudbal, kote so šaj te funkcionira tari Šutka, inicirimo taro ake akala fondacije so mangena te den amen sredstva, akala humanitarna manuša upral, ama amen nane te ačhova samo odola sredstva te oven taro humanitarcija pa te formirina, nego sar ideja dingja amen, odola pare so ka den, amen te borina amen ko institucije te roda sredstva, te roda lokalna biznismenja akate ki Makedonija, so i Roma, ki Šutka, em te formirina adava klubi, kote ka ovel dolgoročno drumo, e akana ka vazdel o romanipe, ka vrabotina manušen, adala čhave so i tani ki ulica upre tele so khelena fudbal ka da len plata, o trenerija, administracija, celo adava procesi te vrabotina len, veke gradinela pe i sala kote te ake vakerena septemvri ka funkcionirinel opštinsko sorabotka te del amen o prostor, institucija, Agencija za mladi, sport i vlada, koj bilo te avel, SDSM, VMRO i kaj bilo, ni nane te čhiva prečke, te šaj te iscrpina len sredstvija, em akala humanitarcija so mangena te den amen pare avrijaldan, te formirina adava klubi, te funkcionirinel profesionalno, em kote so ka bavtinel pe ki vtora liga, pa isi amen talentija definitivno ki Šutka bašo fudbal, te funkcionirinel ki prva liga, em odoleja te ova ambasadori avrijal e Romenge. So značinela ki idnina za 4-5 godini, spored e ki miri strategija so, te kratke pravilo fokusirinava ma ko posledno jekh nedela maksimalno te realizirinava, tano adava za 4-5 godini, te iklon kadrija romane, fudbalerija, hem Allah pare so ka den amen o humanitarcija avrijal tari Evropa, hem te dičinen pe lencar ki idnina deka nešto pumare parendar kergje. Na sijum protiv akala kratkoročna, nego džane tu o romano mentaliteti, mukhi kaj, ako dea le jekh puti, duj puti, trin puti, ov non stop ka rodel tutar. Odova, tačno, tačno tano odova, soske prvo odova tano, kerea zavisnost taro parazitizam. Parazitizam, da. Pardon. Znači, odova tano parazitizam, kerea navika e manušen, megjutoa, kada dikha i e manušen, koj tano odola manuša. Koja struktura e manušengere, da. I struktura, o karakteri, o način na život i taka nataka, celo životo tano asavke. Za žal. E pa, adava tano odova proceso so, pak irana ma ko miro lafi, amen na dikhaja promena, promena te kera ko šero, na, isi promena, dik. Trebingja te keren pe promena. Sali, Sali, trebingja te keren pe promena, soske sine amen možnost. Sine amen preku i dekada 2005, 2015 godina, odola štar pandž faze so sine. Znači, obrazovanie, zaposluvanje, domuvanje, zdravstvo, sa odola bukja. Dujto, akana sine pana jekh puti, sine 2015, 2016, sine jekh baro proekti, dindo pa bare pare baši opština. Te formirinen pes rabotna grupa, mikrokreditiranje, bašo tikne sredna pretprijatija, kola so ka keren so sekundarna, baš akala familije, kola so dikhaja len tale čorole, kola kerena buti so te sekundarni surovina, jel? Da, da. Znači, šaj sine, šaj sine sa, isi amen. Na deka amen isi amen glupo, ili nane amen manuša ki opština kola so na džanena sa te roden pare. Na. Na deka amende ki vlada nane amen manuša kola so na džanena sa te crpinen pare tari dekada. Na deka isi amen glupo manuša so na džanena sa te crpinen pare taro barene megjunarodna fondacija love, pare bašo but šukar bukja te keren pes. Šaj, megjutoa ola sa so kerena, kerena len bašo lično interes. Da, da, tano odova generalno problemi o sklop deka o nacionalno interes tano but popal nego o lično. Odoleske vakerava, akana ka vakerel mange nekoj, kerava foto, ka vakerava copy paste bašo akaja či romani platforma. Me vakerava soske na, me normalno te na kere asavki romani platforma. Da, da, tu sledinea amen često, akala emisija Eurorom isi asavko ideje taro interne čhave. Oja, dikhljum, šungjum. So mangena, ne mora platforma te vikinel pe, deklaracija te čhivala, kote so te vakera ka ovel potpisea, te roda amari zaštita ki Makedonija, koj bilo te ovel, kaj amen siem, kaj dikhea amen, te na ova deka ili akalendar siem, ili akalendar siem, ko momenti Albanci ili Makedonci, nego zaštita rodaja, koj bilo te ovel, amen rodaja amari zaštita, i tumendar, i tumendar, ama eke deklaracija taro sa o romane politička partija, te del pe dži institucije kote so trebno te diskutirinel pe ponodoriga dali šaj te akana te održinel pe, be. Odova šukari, čim počinela pe asavki inicijativa, me verujnava deka ka realizirinel. Ake, ake. Soske bitno tano početok. Da, da. Muki, ov sasto bašo lafi keriba. Eke poviše taro 40 minuti kera lafi, iako džanava tuja deka šaj kera i poviše, poviše, sijam široko lepeza taro lafija, ama naj te ačhova akate. Sigurno. Ko aver emisija tari Eurorom. Amari tehnička možnost ki idnina ke planirinaja te vakera o Eurorom emisija te kera len ko konferencijsko emisija taro štar dži ko ofto manuša. Znači, ko isto momenti te priključina te akana tu tari Francija, tari Germanija, Belgija, ko studio amende ki Makedonija, kote so ka kerel pe debat. Ake, ake, kote so šaj te debatirinel pe ko odredena lafija, ake, te akana isto i haberi dži ko dikhutne kaj 24 vakti ko naredno periodi ka realizirel nevo studio, kote so ka investirina ko nevo studio, te izgledel po profi, po profesionalno scenski agjaar, ko neve prostorije taro 24 vakti, kote so ka ovel amen možnosti, ake akava so vakerava tumenge, tehnička možnosti, taro štar dži ko ofto manuša, hem taro različna kola države, ko studio te debatirina ko odredena teme, so pakjava kaj pohari, pohari, ama sigurno 24 vakti dobinela jekh brendi, kote so ki Evropa dikhena amen, šunena amen, počitinena amen, nek oven saste, hem ki idnina te sledinen amare kontakte. Muki, ov sasto, pa adžikera tumare sabotna kolumne, oštra, nezavisna, objektivna. Dik, me, Sali, iskreno te kratko mangava te pišinav kolumna bašo nešto šukar. Da, ama da, isi amen šukar da bukja. Ama vaker mange, fokusirina tu aktuelno političko situacija, daleske, me kratko baši, me kratko baši politika. So šaj te pišinav šukar baši politika, ajde vaker. Akana, akana. Adžike te kerge nešto akala, nešto pa. Ha, te kerge, dobro. Ake, ake. Okej. Opet tumendar saste baši. Ki Nica, dži ki familija. Oven saste. Ne, na mene, no, sasto pande puti so vakerava, so bičhalja amenge kolumna, samo te vakerav kaj o Muki bizo love, taro čisto kefi bičhalja amenge o kolumne, narodo amendar nisave love, so isi le aktuelnostija, palo e Romendar, džala, kameraja, sniminela, bičhalja amenge materijal, montirina le, hem mukhaja le amen ko 24 vakti. E, asavke tipija retka tane, samo me pišinava len. Ha. Me pišinava len ko tefteri sa odova. Dobro, posle ka kova pobaro medium ka isplatina. Džakerava, no, sastipe. Ov sasto tu da, Sali, so digjan ma ki akharin, but sastipe, but selamija dži ko tumende isto, dži ki pi ekipa. Em dži ko sa okola so ka sledinen emisija. Nadinava deka phergjum o zahtevija tumaro, kozom so šaj sine. Okej, ja. Samo te akana, taro okola treti april kola amen ekskluzivno emisija, pa ka dži kote taro 16 dži ko 18-ari live stream odi emisija ka džal, kote ka ovel anavkeri sar 24 info, ote ka čhiva tari muzičko aspekti dži politika, em kote ka ovel sekova diveskere nastanija, phanlo ki Šutka i avrijal, amen ka informirina tu, znači, taro 16 dži ko 18 sekova dive live stream ka džal, asavke emisijakere karakterea. Hem ma te bistrav te vakerav deka oficijalno 24 vakti ka ovel radio, elektronsko radio. Znači, ako khuven ko website amende andre, automatski ka priključinel pe tumenge o radio amaro, hem tumen koj mangela te šunel radio šaj, koj na mangela isi ote kopča, te ačhaven hem te čitinen amari informacija. Znači, hem radio, hem šaj te dikhen amen sar web portal. Akava sine sa, pande puti ov sasto muti, hem dikhen amen javer emisija taro Euro Rom, dži dikhen.